More nice. Wala ka nga isang pihit eh. Ha? Pang-pihit? Wala? Kat mo. Oo, gusto mo ito. Be. Be. Kinis lang duha. Na malit. Asa ra mag tara. Oh my God. Na malit. Sayang man. Agakon eh. Allows. Na malit og sapatos. Here, there are plenty of shoes here. Yeah. You would have to choose Wisely. wisely. And vote wisely. You have Joseph to Saligan, number 3 sa Baluta. For his teacher man. kini si Archie. Namili og sapatos. Palitan na. Sige na. Sige. Ikaw tagi.